What's up, mga idol? Kumusta po kayong lahat? For today's video, mga idol, yadi ako nakaon kay masubida na naman kami yana ngadto ha bukid. Yana ngay-an, mga idol, nga adlaw, ipakikita ko ha iyo it dalan tipakadto ha Palo Uno, ha Sitio Palo Uno. A few moments later. Yana, mga idol, yadi na kami, nagtitikang na kami han pagsubida tipakadi ha Sitio Palo Uno. Yadi ngay-an, mga idol, nagmotor kami ngadi han katapusan han kalsada. Di niyo na itatanong, mga idol, gintitikangan na ngay-an ini nga kalsada tipakadi ha Sitio Palo Uno. Yana, mga idol, aanhi la it nam itatubtob nga motor dinhi tiyanhi nga may poste. Yada po an akon mga arupod. Amo iton hira. Tikang dinhi, mga idol, paglalakton na la ini namon ngadto ha Sitio Palo Uno. Let's go, guys, bis kamo kumita kon gaano kamakuri it aragian nga ginaagian hit aton mga maestra nga magduruto didi ha Sitio Palo Uno. Yadi, mga idol, titikangan ta na an aton paglinakat. Bis kamo masayod kon gaano in kakuri it gin-aagian hit aton mga masisipag na mga maestra ngan mga masisipag nga aton mga kababayan nga taga didi ha Sitio Palo Uno ngan usa pa nga baryo nga han Sitio Cariagan. Di niyo na itatanong, mga idol, kaurugan po ini pagsinubida tikang didi han tinubtuban han motor ngada hit pag-abot ngadto ha Sitio Palo Uno ngan Cariagan. Yari, boss! Kinalasan ni boss, kinalasan. Kalasan man ni boss ba, ah? Hikamo, mga idol, kaya ba niyo subidahon ngadi hit adlaw-adlaw? Iba gud it kasipagan hit at bossing. May-ada hit pamumulatan hiton, may-ada. Natambos, manananom hin tumos. Para nga long hit iya future, hit iya batos. Para nga long hit iya adto nga nagkakawa nga usa. Duruto, duruto. Asya po ini dinhi, mga idol, an pinakagikukurii nga aragian han tipakadi ha Sitio Palo Uno. Asya po ini dinhi, gihatasi pa damin hiya, mga idol. Aanhin kukurii it aton mga paraghabal-habal nga taga didi ha Sitio Palo Uno ngan Cariagan. Diri la balitaw pakalaksihon, mga idol, kon magin usa ka nga residente didi ha Sitio Palo Uno ngan Cariagan. Sanglit, bilib ako ha ira. Shout out na la han aton mga kababayan nga mga taga Sitio Palo Uno ngan Cariagan, kay mag-ilob hira han sinarusagka linurulugsong. Tapos, tala na la maluya. Ka ba naman, biruin mo, galing pa ng Potoc, papunta lang ng Palo Uno, dadali mo yung mga A few moments later. Sa Sitio Palo Uno. Dida na an boss. Binubutlaw na. Shout out, guys. Binubutlaw. Kita mo nga taktaran man. Pagtanom ko hin buwas, panganakan ko hin buwas. Maupay kuno it kami pamumulaton, mga lods. Didi na kami, inabot na kami han Sitio Palo Uno. Kung balikan man ang hirap, luha't lahat, ikaw ang paborito kong desisyon at 'wag na paligiran ang ingay at ang gulo. Ini po nga nasa nga mga idol nga aragian, asya po ito an dalan tipakadto han ira eskwelahan. Tapos an tipakadto ha Sitio Karuyagon, mga idol. Yana, mga idol, aadi an aton boss, pinahuway kay binubutlaw na hiya han pagkinao hit nga iya taranmon nga mga tumos didi han amon paghaharasan, mga idol. Yadaw, amon po ito niya an Sitio Palo Uno. Welcome to Sitio Palo Uno, mga lods. Han nanmamahuway kami dida, mga idol, iginkahitumon nga may-ada nagkakalugsong nga mga kababayan naton nga mga taga Sitio Palo Uno. Yada, guys, amo po iton hira. Amo po iton hira, mga idol, an nagsasakripisyo hit inagi-agi hit kakurian hini nga pagtagakalsada ngadi ha Sitio Palo Uno ngan Karuyagon. Ikaw, boss. Amo na po ini dinhi, mga idol, an Sitio Palo Uno. Kamakuri talaga hit ira kalsada didi, mga idol. Mauran ngani, kitaa niyo. Aadi, mga idol, nagkita kami ngan usa ka content creator nga taga didi ha Sitio Palo Uno. Yada, hi Ryan Trabuco. Duduro to man da ba, vlogger, oy. Pipiliin kong maging sa'yo. Uli-uli di man, nais kong malaman, oh, iyo ako. A few moments later. Yana, mga idol, yaadi na kami han amon pagharasan. Maharas. Oy! Naralaba mga gintalay ko. Boss. Ha? Nararambingan hi boss. Sige ka, boss. Kada. Wara gud hi boss. Ginurahura, boss.